Tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis. Ammu ei ole teinud pannkooki. Aasta tagasi tegin ma kõrvitsa pannkooki, aga täna ma tahan teha tavalist pakse kohevaid pannkooke. Ja selleks on, et alustada, on vaja 2 klaasi värsket keefiri, 2 muna, teelusükatäis soola, 6 suppilusükatäis suhkrut ja muidugi 1 teelusükatäis söögisoodat. Jahu ma panin alguses siia 300 grammi, aga hiljem vajadusel ma panen talle juurde veel jahu, et saaks paras selline paksu koore taoline tainas. Siin selle sooda ma panen siia jahu sisse, segan ta ilusti ära, et see ongi see kergitus aine siin. Ja siis muidugi õhustan ta ära läbi sõela. Ja munad löön ma siia segamiskaussi. Siia läheb sisse ka suhkur. Tool. Ja seda võib hakata juba segama. Ja siia saab juurde panna kohe selle keefiri ka. Et teda ei taha siin klaasist kõik välja tulla. Aitame tal tulla. Muidu läheb kraani kaussi kõik. Selle kõik saab nad 10 minutiga valmis. Mul pere ei olegi veel ärganud veel, aga ma tahan neid üllatada pehmete, kohevate, maitsvate kookidega, mis ma pärast pannil toidu oliga sees raen. Võib muidugi ka masin kombainiga teha kõike, aga käsitöö pidi olema kallim ja lõpptulemus pidi ilmselt siis parem olema, kui käsitse ei väheb segada. Noh, ja nüüd ma pean panema juba segama ilmselt lusikaga, sest sellega enam nii hästi segada ei saa. Olgi, et selle saab kiiremini. Nii, aga võtame siis. Paneme siin jahu juurde, jahul vähe. Nii, nüüd on see 300 grammi sepandud. Segada segamini. Ja siis vaatame, kuidas see tainas on. Tainas peaks olema selline paksu koore taoline tainas. No, vaatame, mis ta on. Vähe. Jahu tuleb juurde panna. Natuke panem jahu juurde. Paneme siit ühe suppiluse käde ja siis vaatame. Nüüd on. Juba hakkab tulema.
natuke veel. Panen teise veel kuhjaga. Te kindlasti olete teinud vedelama taina. Aga mina proovin paksemat tainast aga. Ja vaatame siis, kas me saame paksult kohevat pannkoogid. Minul on igatahes usk. Ja see on kõige tähtsam. Nii. Mis ta nüüd on siis? No, isegi natuke veel on vedele võitu. Pane veel ühe rõske teie. See on siis 300 grammile kolm supilistet kuhjaga juurde. Mis ta nüüd teeb siis? Noh, näete, et eriti ei kukku enam. Esigi võibolla võiks natuke veel panna jahu. Noh, enam vähem. Võib proovida ka sellega. Selline paks koor. Nii, nüüd läheme küpsetama. Võtame õli kaasa selle poti ja pliidi äärde. Panni valin tulele, nüüd panen talle pannile rasva või õli õigemini. Õli ei tohiks nagu koonerdada. Ja kuumutame õli paraja kuumusele. Ja siis läheb kaks lusikat. Ja hakkame siis neid kooke siia panema. Vaatame, kuidas õli kuumus on. Seda saab proovida hambatikuga. Teeme hambatiku ja saab isegi, praegust on vara, aga mullikesi siin ei ole veel. Tõndab on vara. Ootame veel. Siin on ka näha, siis kui õli hakkab kõrgelt liikuma, siis on näha, et mingi sinu kuumus tekib juba. Kui õli on nüüd vähe kuum, siis see tainas valgub laiali ja saab õhukene kook. Aga kui õli on paraja kuumusega, siis ümberingi tekib nagu kausikene küpsemine ja siis hakkab kerkima üles poole. Nüüd see õli temperatuur on tähtis ka. Ja siis ma võtan ühe talriku, panen siia köögirätiku peale ja köögirätikule siis ülelihne rasv. Siis tõmbab sisse sinna. No, viskame juba tiku sisse või vaatame sama. No, juba hakkab väikseid mullikesid olema. Jaa, näete. Võib ka niimoodi visata sisse, näete. Ja nüüd on näha, et mullikesed näiteme ligemalt. Nüüd juba asi hakkab õlisaguga kuumuse kätte. Nii. Ja nüüd siis... Alustan siis kookide panekuga. Suppi lusika täis. Ja teise lusikaga aitan tal panile minna.
Nii. Ja siia siis nüüd 2, 4, 6, 7 kooki. Ma loodan siit sellest taisna kogusest loodan saada 40 kooki. Selleks peaks minu suurele perele piisama. Vaatame. Nüüd ootame, vaatame, kuidas ta alt küpseb. No, peaaegu võib keerata juba. Võtan teise kahvli abiks kaata. No näete, rohkem ei saagi. Peabki ruttu ringi keerama. Võib isegi tuld vist natuke maha keerata. Keerame natukene maha. Las ta rahulikult küpseb. Võt. Siia mahub veel. Näed juba vähe enne ja milline paksus nüüd on. Nüüd on näha seda kontrasti, kui palju ta kerkinud on. Natuke paljuks läks küll, aga eks vaatame. See kook peaks olema juba ilus. Selle peaks ära võtma. Ja panen siis siia rasva peale. Ja tumedemaks ei tahaks kuidagi. No näete, kui paksud nad on. Ta on tulnud natuke maha siis kuumust. Sellised minu täna hommikused koogid. Võibolla ma panen õli juurde natukene. Võibolla. Tuli nad väiksemaks liiga tumedaks läks. Selline talliku täis sai mul täna hommikul siis kooke. Natuke tumedaks võibolla jäid, aga võibolla ei ole ka. Selline kohevus siis minu täna hommikustel kookidel. Näete paksud kookid hommiku kahvi juurde. Nii ma söön siis täna hommiku pannkooke. Näete selline maitse. Sobib soolasega päris hästi barbiku ühe selline liha. Väga maitsvad.